Helo, Geraint yw fy enw i. Rwy'n byw yn ardal Pontypridd, yn gweithio ym myd addysg, a wastad wedi gweithio ym myd addysg. Wedi dechrau fel athro'n Kenya, ac erbyn hyn yn gweithio ar draws sir yng Nghymru, helpu ysgolion i ddatblygu. Stori Zaccaeus yw'r un rwy wedi dewis ar gyfer cyfnod y grawys. Stori Zaccaeus o Efengyl Luc, pennod 19. Yr hanes o Iesu yn ymweld â tre, torf o bobl eisiau gweld Iesu, y dyn bach Zaccaeus yn mynd i guddio mewn coeden i allu gweld Iesu, ond nid cuddio nath yn y diwedd. Iesu'n ei weld e dweud, tyr lawr, wi eisiau mynd i dy dŷ di, a dyma i Zaccaeus yn mynd â Iesu, rhoi croeso mawr iddo fe, ac ar ôl y profiad hwnnw, yr arian oedd e wedi gymryd oddi wrth y bobl dlawd, a falle tamed o dwyllo fel dyn treth, dyma fe'n rhoi'r arian, hanner yr arian i ffwrdd i'r bobl tlawd. A Iesu'n dweud, dyma fab i Abraham, dyma sut dylen ni fod. A'r bobl yn dweud, dyle ti ddim fod wedi mynd i'w dŷ e. A Iesu'n dweud, wedi dod mwyn ceisio y colledig. Be sydd am y stori yma? Wel, gyntaf gyd, fy nghefndir i, wy'n dod o deulu o bobl bach. A pan o'n i'n blentyn, o'n i'n caru'r stori yma, achos fy nheulu i oedd y bobl yma, gofod mynd lan coeden i weld Iesu. Yn ail, economegydd ydw i fel hyfforddiant, ac oedd y syniad o arian teg, trethu a chyfiawnder yn bwysig. A mae'r stori yma yn dangos sut mae arian yn gallu bod yn fodd i rhywbeth drwg neu dda. Mae arian yn ei hunan yn niwtral. Mae hyn mae bobl yn meddwl amdano fe ac yn ymddwyn gydag arian sy'n bwysig, ac mae hanes Zaccaeus yn dangos bod rhywun yn gallu defnydd da a drwg o arian. Y trydydd peth, mae'n bwysig doedd Iesu ddim yn becso os oedd bobl yn cwyno bod e'n mynd i weld pobl ddyle fe ddim mynd i weld. Roedd bod yn iawn a bod yn hael a bod yn garedig ac yn gariadus yn bwysicach na bod yn just yn boblogaidd. Ac wrth gwrs dyna hanes y stori reit i'r diwedd. A oedd hynny'n bwysig, a oedd e'n rhan o'r fagwraeth ces i ddweud, dyw bod yn boblogaidd ddim wastad yn bwysig, ond mae bod yn gariadus bob amser yn bwysig. A mae'r stori yma yn dangos hynny, bod Iesu yn cadw fynd. Felly, mae yna sawl ffordd gallen ni ddweud bod fi'n gwerthfawrogi stori Zaccaeus, ond mae'n esiampl i bob un ohono ni am sut i fyw, sut i groesawu, sut i faddau, sut i garu, a sut i wneud yn iawn pan bod ni wedi bod yn anghywir. Felly, mwynhewch eich grawys, stori Zaccaeus i Geraint bob tro. Diolch.